Нуца халабе, чан нилъеда рагӀулев имам мажгиталда хутӀбаялда жинца ал-Имаму ШафигӀиясул варагӀалъул бицулев? Чан нилъеда рагӀулев имам ал-Имаму ШафигӀиясул такъваялъул бицулев? Чан нилъеда рагӀулев имам ал-Имаму ШафигӀиясул зугьдалъул бицулев? Ва цо-цогидаб, гӀаммаб халкъалдаги ккезабун буго, цохӀо ал-Имаму ШафигӀи базаралда вичарулев вичарухъанин, цӀана, бусана, кьуна, гурищха, цӀана, бусана, кьуна. Гьединаб представление ккезабун буго загьириял фукъагьааз имамзабаздехун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола хатӀа, щай нилъеца гъозул варагӀалъул бицулареб, щай нилъеца гъозул такъваялъул бицулареб, щай нилъеца гъозул цоцадехун букӀараб исаралъул бицулареб, щай нилъеца хвезегӀан цеве ал-Имаму ШафигӀия чи витӀи, жиндир заманиялъ, жиндир мадугьалихъ вукӀарав кӀудияв валиясухъе, жиндие дугӀа гьабейин абун, дугӀа тӀалаб гьабун витӀиялъул щай бицулареб, ва цо-цогидаб. Гьединго Абу ХӀанифа имамасул, гьединго ал-Имаму Маликил, гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб. ТӀокӀал чӀечӀого ШафигӀияс хъван буго рисалат, усулалъул тӀехь тӀоцебе, машалла, усул. Гурищха? Сибавайгьи, Замахшари, цинги ЖамигӀул ЖавамигӀ, чӀехӀе-чӀехӀиял жал лъурас гӀебед. КигӀан гӀемераб усул нилъеца цӀаланиги, нилъер ижтигьадалъ имамзаби рахъуларо. Нужеда рахъизе рекӀеда бугеби? Я. Дида гьечӀоха, нилъ рахъуларо, щайин абунани, гьитӀинаб кӀартида кӀудияб кьилилъун гӀемераб маха доб чӀоларо, бегунула дов цуяв рахъал. Хасго кьурун жубазе дол имамзабиги гьечӀеб маха тӀад чӀезе. Нилъеца гъолъун доб чӀелищха? ЧӀоларелъидал. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо.